kolom buphang se logi. Ogo mai kwrwi, kanmani kwrwi, chwng hai borokni bagwi. Nai tongnai chini takhuk bukhukno, ani bumung Jibon Joriang. Ang Tipra Mothani 47 Ambasani observer. Tini oro chini Gonganagar Sector Committee Tipra Motha bai kobokjagwi je five point charter of demand no twiwi je road blockade ma khaimani. Aboni main point demand wngkhano Maldapara, 10 mile to Maldapara road, obo Chakmapara Village Committee, Gonganagar RD block ni under o khobjak. Obo lama khubui pathetic condition, lama hamya. O lamani bisingtwi tei o kami amchaini public rok age phano 10 mile o borok lahar kasolaikha. Aphuru administrative ni hoite 2 mas ni bisingo thik khlai rinai hinwi borok kok rimani, kintu tabuk porjonto thik wngya. Number second khano nini 19 mile to Bharat Chandra Para. Obo Tetuya Village Committee, oro bo lama hamya. O lama tei TSR, BSF ebong general public rok thanani phainani khubui no osubida. O twi amchaini bwrwi chwrai rok joto borok lahar kasokha. O jora rok bo BDO saheb ba SDM, DM ni hoite onek assurance rijakha. Urgently borokno lama repairing ba maintenance khlai rwnai. Tini pondo khlaijakya. Hingkhe third number wngkhano Gonganagar LAMPS ni hoite Kolabari je lama, obo already work order issue wngjak, kintu obo kisu durbitto rok contractor je tender manaino humki domki rw hwnwi tini porjonto obo lamani samung chengjakya. Obo tei khe 3 number point wngkhano je village committee, satta village committee o je rega ni samung khlaithani je demand, rega ni samung khaithani demand rilaithani rok, panchayat secretary ebong GRS rok, bishes khaiye chini Tipra Mothani supporters rokno demand no riya khaiye rega samung maya, rang maya khe khlai tongo. Ebe 5 number dabi wngkhano rubber plantation. Oro Gonganagar sub zone office ni hoite o 2022-23 ortho bosorni je rubber manna bagwi 260 family ni proposal rijak. Kintu bibhinno karone DM Dolai o rubber no kuno reason phunukya cancellation khlai rikha. Hingke tabuk DM tai kaisa lama tei TRP PTG department, Gonganagar TRS no 10 family, 10 hectare ebong Gondasora TRS no 10 hectare ebong TRPC Gonda Twisa 22 family ebong tabuk rubber, Chief Minister Rubber Mission hinwi rega ni rang bai nini Gonganagar 348 jon khlaina nai tongo. Hingke chini boktobyo wngkhano chwng zonal, sub zonal ni hoite 260 jona rega ni samung bai nini rubber plantation manna bagwi chwng rimano khe kuno reason phunukya cancel khaio. Tai alka lama tei khe bole obo rega ni rang bai no samung khaina nai tongo. Oro kong khano jeta 348 je rubber tribal welfare department ni approval khaiya thani kaisa kaisa nogo char jona panch jona porjonto oro approval list o tongo chwng nukha. Chini kong khano jodi ADC no approval riyang kha hingkhe baki no bo rimaya khanai. Karon sabka sath sabka bikas jodi nai tongkha hingkhe joto no equal khe naina nungthung. O five point charter of demand no twiwi tini Tipra Motha Gonganagar sector committee ni wngwi o amchaini kwrwija public rokni lama twi kahamni bagwino chwng tini road block.